Tikulandireni program inanso ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC Television komanso mumutitsatira pa MBC Radio 1 tisaiwalenso ma wireless maderamo ma community radio stations omwe amakupatsirani program imene iyo madera mwanu. Dzina langa Blessings Chileuka timakhala pano kutambasula nkhani zikuluzikulu zomwe zikuchitika mdziko mwathu muno kuti pamapeto pake pa kukambirana kwathu muthe kumvetsetsa tikuchokera kuti zachitika motero chifukwa chani nangati kulowera kuti tiyembekezere zotani. Timakwanitsa kupanga zimenezi ndi thandizo lochokera kwa akatswiri madera osiyanasiyana omwe amabwera mu studio muno namatambasula nkhani zoterezi. Sindili ndekha, ndili ndi Timothy Kateta amene ndiwapo mpano akatswiri olemba nkhani nkhalakale ngatero kodi kumanena ndituzekuzeni kuti atakhalamo media mwakhalamo kale licha mwamveka mukulemba apa ndi apo kupezeka ukuduku ndakulandira Timothy. ayindamika kwambiri Blessings nditudi ilinso ndi nkhalakale pa nkhani za ndale amene wanda Humphrey Mvula si munthu wamba anapangapo ndale akuti anapumakaye koma akhala kuti patsa ma analysis zaka ndakulandira na Mvula ziko kwambiri. komanso ndili ndi Steve Dakalira mnyamata wa mnyamata Unakonza kwa basi. tili naye pompano ndamene amatiyang'anira nkhani zathu za pa online takulandira Steve. Ndatakoza. Kwa nkhani zambiri msabata imeneyi koma nkhani yomwe tiyambe nayo programu ndi kusamvana komwe kukuchitika makamaka pozungulira nkhani yakalembera wa chisankho cha 2025 chaka cha mawa chimenechi. Bungwe la MEC malingana ndi kalendala yomwe akugwiritsa ntchito padakali pano akupanga kulembetsa mayina mukaundula phase 2 yoyamba inadutsa inachitika mu console 14 pano ikupitirira mu phase 2 komano pozungulira nkhani imene iyo pakuchitika zosiyanasiyana. Tinaonanso zipani zotsutsa boma zikuchitisa msonkhano wa atolankhani kukambako zambirimbiri. Tinaonanso ena kupanga zionetsero pakhala zokambakamba zochuluka ndeti mafuna titambasule nkhani imeneyi tizukute bwinobwino kuti kumapeto kwake timvetsetse. Timothy Kateta pachitika zambiri monga mmene ndanenera. Tinaona msonkhano wa atolankhani achipani cha DPP ndi zipani zina kunatuluka mawu amphamvu kumeneko osachedwapa taona zionetsero mkatikati mwa zionetsero enanso achinyamata anadzatumphuka kunena kuti ifeyo business zathu zisokonekera sitikulolani kuti mukhale ndi zionetsero kuno tifuna tipange malonda tikadye pa khomo pathu ndiye pakhala pali zokamba zambirimbiri. Iweyo wakhala kutsatira nkhani imeneyi mwina tiyambe ponena kuti pamene kalembera ameneyo akuchitika mu gawo lachiwiri tiyembekezere zotani kuchokera ku MEC komanso mwina zipani zimene zandale angakhalenso Amalawi. Blessings poyambira tine kuti bungwe la MEC tilithokoza kwambiri chifukwa sitangodzuka lero nkuna kuti tikuyambapo ntchito iyi kuyambira last year ingoti some 2-3 years ago akhala kutipatsa kuti ife ngati bungwe la MEC tikhala tikuyendetsa ndondomeko yosa chisankho motere akagwiritsa ntchito mawu kuti cycle chisankho it's a cycle sizonguti angovota lero nkuthira pompo ndipo bungwe la MEC anatifotokozera tiyenda motere zapangisa kalembera zayenda motere zayenda mafezi mwakuti ndipo iwo akungoyendera that kind of a cycle komanso kalendera yomwe akutani akutsatira. Now zomweno zachitika pakatipa pena paketi kuzona kuti nzomvetsa chisoni kuti abale athu azipani zotsutsa khangati kuti ndakhandi umakambamo khangati mubwereza khangati kukuchuluka kwambiri nkudzikayikira kuti koma ifeyo chisankho chitakonzekera tikhoza pambana chaka cha mawa mauthenga amene tikhozokauza Amalawi amakhangati akuperewera pena pake kuti kodi Amalawi tikauzanji kuti achakwera adena kuti tipanga mamegafamu achakuchitika kuti ife tikauza kuti titapambana tidzapanga chani choposera mamegafamu achakwera kuti tidzamanga nyumba za polisi ka army ka immigration ka kuma prison uku tidzakweza aphunzitsi maudindo osiyanasiyana tidzaonetsa kuti chuma chiyambe kubwerera mchimake donor confidence yambo kubwerera zonsezi achakwera kuzikwaniritsa. Chinanso chopatsa chidwi kwambiri anafotokoza achakwera kuti ndizachita chotheka boma langa dzatha ndi vuto lakutimatima kwa magetsi. By the way patapita zaka zambiri anthu tambomako namipira usiku
ndamva kuti ku Zambia kwavuta pamene ku Malawi for the first time mwina after zaka ka 30 takatuma kaona mipira usiku ndithu kubinguja ukadzadza meta usiku chifukwa chani magetsi akutima now kangati kuti messaging yochokera ku zipani zotsutsa ikusowekera ndi by the end of the day kwambano matukumphuka nkhani kungubwetsa nomwe uja kuti ofuna nokungopyezana kuti Malawi wani asakalembetse because pano pa nthawi utatione yakwana nthawi kuti angakhale otsutsa bomacha amene nawonso akhale akumemeza Malawi kuti mutandi mukalembetse tsogolo dziko lento kulaza chakwera lero ali kudowa dzuwa nali kunchinji last week anali achina kunchisi kudedzaka kuti kuyenda ukamemeza Malawi tulukani mukatani kuti mukalembetse pamene otsutsa boma iyayi amaintale manja tulani pasudindo iyayi ino ampesi tulani pasudindo and statement ine omwe yatuluka posayidwa pa mwana yankhula neneri wa chipani cha DPP yonena kuti amene mugwira ntchito yolembetsa tikudziwa komwe muli ngati ampesi ndantali manja satula pasi maudindo tikulondolani kumene koko tikakuthamangitsani. That's very dangerous chifukwa amene agwira ntchito imene in the first place ndi Malawi amene zinafika pamene akuti adziko muno nkhalamba it's sort of kusinjirira it's all over ndipo inali in press conference ngati sizichitika dziko muno nkhalamba kuti tsopano nkhalamba iniyo ndi mwakhala kuti that's a basic question kuti dziko muno nkhalamba inuyo aneneri achipani cha DPP mukakhala kuti dziko muno pano nkhalamba sitanga mukuti iniyo dziko muno nkhalamba tsopano inu mukakhala kuti Malawi yambe nkhalamba ndivile kakhala kuti kapena iwo wakakhala kuti kapena mwina poti iwo ndanthu ochita bwino amene mutati dziko nomwamba nkhalamba anyamuka apita maiko akunja imene imakhala nkhondo. Exactly, that statement is very dangerous. Okay, amene akugwira ntchito pakadali panopa yakalemberayo ndi Malawi ndi ana ndithu makolo akudza kuti panopa bungwe la America lalemba ntchito ana athu akugwira ntchito yakalembera akathamangisidwe m'manda amene momwe akapangidwe chipongwe. Will that be fair? Will that be fair? Kuti mamoti kunena kuti okay pali ma issues tikambirane tikhale pansi tikambirane kuti ayi ife America kuti apa zizayenda bwanji apa zayenda bwanji ife otsutsa boma tena feso kuti mwazikani dziko lonse lino tikhale tikwalimbikitsa Malawi kuti tulukani kandi kumulanje kucholo kuchiradzu kuchitipa kunsanje tulukani mukalembetse tikumapangisa ma press conference dziko muno nkhalamba dziko muno ino amene mukupanga kalembera tikuthamangisa ndikuchitani chipongwe ayi ndiona kuti pena pake zinthu sizikuyenda bwino chifukwa amayankho oterowo ndiobweretsa mantha pakati pa Malawi. Koma ndanena kale kuti mwachidule kukhangati kuti anzathuwa akuchutsa kwambiri kudzikayikira kuti koma kuti ifeyo masankho achaka chamawa tipambana kumene chifukwa ngati nayi ndi confidence bwezi wakubwera ndi message yabwino mauza Malawi apart from kauza kuti inu bwanji mukalembetse bweso abakauza Malawi kuti ife titasankhidwa panopa tizapanga zakuti tizapanga zakuti koma zoma yankhula ma press conference nkumaopseza Malawi sizabwino sizikuchita bwino. By the end of the day zipangaso affect electoral calendar ijayo because by the end of the day atati mwina America ayimitsa kalembera lerolo next year kuzona kuti pa kalembera chatina ayimitsa ndi mwina masankho sachitika 2025 tikhale benita yokwanira zachitika 2026 mdziko muno zatha bwanji. So to cut the story short, mawa amene akumachokera kwa azibale athu akumbali otsutsa boma si mawu abwino si mawu omanga ndi mawu amene akubweretsa mantha komanso akukhumudwitsanso masapota zawo chifukwa masapota zawo amadikira kumemezedwa kuti mukalembetse amadikira uthenga wabwino oti ife mutazatisankhaso kuti zabwerere boma tizapanga zakuti but by the end of the day akumachulutsa mawu oopseza intimidation kunyazitsa kupangisa ngati the whole electoral process yomwe ichitika pakadali pano kalemberayo akhale ngati opanda ntchito. Tabwino wayamba motero ndipite kwa amvulawa amati yankhulira chifukwa akhalanso kwambiri kundale kumwina amakhala ndi kumvetsetsa kwina kokuya pakuoneka kuti bungwe la America nthawi zambiri limakhala likukolana ndi anthu aku opposition. Ndikukumbukira ndimawerenga newspaper ya Nation inagwirapo mawu mbuyomo president wopuma Arthur Peter Mutharika akunena kuti ineyo sindachotsa jeni ansa nthawi imeneyo komano cholinga cha nkhani zonse zitukambazi cholinga choti tikhale ndi chisankho chabwino cha mtendere chaka cha mawachi. Mwina maubale amene wawa tingawakonze bwanji poyenda chitsogolo. Timothy Katete wanenapo kunena kuti andale sakuyankhula bwino akuopseza anthu kuti adzavote mwina anthu omwe akugwira ntchito imene masenta kumene nawo sakhala ndi mantha. Tiyende motani kuti pamapeto pake chinthu chichiongoke tiyendere limodzi ngati dziko?
nemati mwina ndi masuleko pang'ono pa experience yanga ya ndale. Zaka zambiri ngakhale mwina tiyambire nthawi imene kunali one party kuti tikusuntha kuchokako. Amene amakhala ku opposition amakhala ndi mtima ukayikira meki. Chikona ngasi meki imapezeka kuti ndi bungwe la boma limapanga ripoti ku parliament kwa boma executive ilipo imapeleka ndalama kumeneko. So amakhala maganizo kuti muna meki ija ikondera boma. Ndizoona kuti maboma ena mbuyo including ilapita DPP limata kupanga use ameki kupanga zinthu zaumbanda choncho. Chifukwa tinatulusa za TPX ja tinatulusa my directives here now Ochedwa office ya meki kuzinthu zochitika zina zambiri zimene zimachitika pa time imeneyo. So amakhala ndi chithunzi kuti anzathu ndosa akupanga zimene ifeyo timapanga. Amedwa kuba kutawa tsotso wako. Ndose umakhala magazi kuti ameneyo ndoti akupanga zija timapanga ife. Meki just pano kuti akuituma kuti ipange za ife. Amezimene timapanga ife tawe imeneyo. So that is the biggest problem. Fear of the unknown. Kuganiza kuti uyu rifari uyu mpira usatikondera amene atikondera ife satisa kutikonda ya. Chifukwa ifeyo tinagwisapo rifari uja mosakhala bwino. Tinatenga pa abale athu kuti akhale mmene muja. Tsopano timaganiza chifukwa timangoona kuti kanthu kosayenera kuganiza za mtalimanja kulembedwa ntchito kwa mtalimanja. Chanalembedwa ntchito ndi yawo Chakwera. Koma nkhonya ikubwera kwa Chakwera. Mchose ni mtalimanja. Achikolesana mlembe ntchito mtalimanja. Ana mlembe Judicial Service Commission. Osakanena omwe obwanja Judicial Service Commission. Munthu ngopozira kuno bwino whether anali mwana wa tembo kana ali balacho wa tembo, that does not stop munthu yukuti akoza kugera ntchito chani. Ndanga kachale anali president anali chairperson. Amene anaibi maubali muzipani. Anaenda maubali tu muzipani. Awananga Jenas anaibi maubali muzipani. Amatanga anaibi ya maubali muzipani. Nakamene pajandala usoda chose ni upoti ndabaria uje. Sala bange choncho. Nangati ngabange zipani singabange choncho. So that fear of the unknown. And amanena mwena mizumu. Muntu kalepera kuti mwina fiti mabwa uzaroza yalepera wina wazukasanga imangotukana serious. So magarizo opa that's a problem imene ikupezeka kuti mazipani zosusa zikulowa swano oseo zambiri zipani izi zina izungopanga support blindly kujoina nao collateral damage kuti ayi tisaipe toka saoteke kuti tilitoka koma tiye meme anzathu tiyeni tikhale nawo pamodzi. So ena wangopanga za blind following. Ningane kuti mbali yoyamba imene yachiwiri njonena kuti mwina kukonzeka kwavuta. Chifukwa chisankho chinali patali kwambiri. Pene chinayambidwa pa 2020 anthu anayamba kulankhula kwambiri. So panopo chisankho chili kwasala 10 months. So si pakuoneka ndapo. So umazifusa kuti ndalama ndakonzeka ndalama zoti timeme nawo anthu. Kuti ndalama tinazo zoti zikagule material. Kodi magamoro tinawo kuti zikathamange pa ground. Kodi anthu ma structures pandayo say tamanga ma structures. Ngozi pani zambiri zikulongolola pa Facebook pa zilibe ma structures. Structure chipani ndi kukhala ma branch, kukhala ma area, kukhala ndi ma constituency committee, ma district committee, ma regional committee. Kodi muli nawo ma national executive ogirana bwino. So anthu aliyese amazunguza kuona kuti tili bwanji. So mazazendikira noka kuti akoma ifisida kwazekete bwanji tisewere mpira ojejebesa wapwanya
kuti bwina zinthu zingosokonekera aliyense asakhale kuti tisalowe muringi tisarowe because if somebody akufuna kuti musapitirire kulembesa ndi kuti sikufuna kuti tilowe mchani akunzikani kalowene mulinyimo mpira wa ndale kuti timapita pa ground ngati munthu wa ndale wachipani amakapita kukapanga demonstration ndiwosiya kukhala wachipani ndiwoti chipani wasanduka NGO wakhala activist wakhala atolankhani nanga chimoti wandale alikale ndi platform yake nyambadwe ground kulanda kuno chinjamba ndiye kumene kuti mapita kumene kukajaza kumene kukalankhula zimene ife tikufuna mapita kumasiti kumapita kukatoto ndi kumene mapita nanga munthu wandale akapange demo pasewu ukaseke maofisi ameki iweyo ukaseke ofisi ya rifari ndipo sizingatheketu ndekuti iweyo pamene munthu wako sikuenda bwino chifukwa ndale ali ndi maplatform oti akapange mobilize anthu amusatire amvotere vota pa vota not kukapanga disruption yoti kuti boma lizuse apolisi kalipite kwa America katenge anthu kuti ateteze katundu ndi miyoyo ya anthu chocho yayi andi zimaonesa kuti kukhala irresponsible kuti mwina mkulu wa ndale publicity secretary akanene zinthu zoti muno mutuluka magazi magazi andale ukamema anthu ukavota sikuti kupanga zinthu zoti waopseze anthu yayi because you are trying to use violence, you are trying to intimidate anthu kuti tsopano zimene zikhala bwanji mukawafuna kuti mpange intimidate anthu kuti zimene mphamvu zopangira intimidate sizili ndinu nokha anzanu sakozotani bwezera akuzasonera kuti ifeso aona kuti munthu ukakhala kuti walwa sumavomera kuti ndingofa ndikuyang'ana andikape uku nduku iya itoti inetso ndibwino ndikafere mulingi mmwemo so ndikopempha kuti anthu amene malankhula choncho kwambiri mwamtuzu choncho iwo amaenda pa galimoto ayiwala kuti masupporters awo azimayi apena masatira they are not protected Exactly. they are not protected iwo wakamanena za anthu ena kuti ife tikhoza kusatana makoma inunso mulinde abale anu weak people weak ndinamvetsedwa kuti masenta amene wawa muli mamonitor azipani zonse yes Very true. ndiye kuti ena adati aganize zokapanga chipolowe mamonitor onse akukhudzeni Mose. The thing is, sorry. The thing is, ndamalawi amene akuya ntchito imeneyo. so ndina kuti sonanga ine zimene ndimapempha anthu kati azipani zosusa muli ndi abale anu azimayi akugulitsa malonda amayenda ma street amagulitsa masamba amagulitsa kanditochi Tomato. amayenda pansi unprotected mukamala nkhula zoti anzanu ajavala nsalo inu wanuso azivala chani nsalo so you want kuti anthu this country kukhale chani ife tilasogolera ndale ana malomba please gwirani mtima pansi musabwerese mpungwepungwe malawi muno amene avutike kwambiri malawi muno akhala azimayi ndi ana ife azibambo tikhoza kumatawa kwira ku Botswana kutawa kumagona kuchire siku la thundu koma azimayiwa ana sukuluwa apita kuti tisaopseze andi tisakhale ndi maganizo ona kuti mphamvuzo zili ndi ife tokha inuyo muli nazo ena alibe choncho mwina mtima umene ndiwoyipirako kwambiri so ndikuona kuti mwina pamenepo zovuta zinthu ziso zikuphera mphongo mawu ndakhala ndikunena kuti kusavomereza apita Mutharika kuvomera kuwina kwa Chakwera 2020 ndi kumene kubweretsa mavuto chifukwa ukwiyo omwe uja so it is now rubbing onto everybody who is an official they are talking war mongering tikoza kupanga chako we can do this we can walk we can tikoza kusuka china chichocho mtima wachocho si wabwino dziko lili kondeni chifukwa ndi anthu omwewo amene mufuna mzala mulire mutawina inuyo musakhale ndi mtima kuti payere chitike choncho iyayi musampange force musogolera amene alipoyo kuti agwiritse ntchito mphamvu zimene constitution inampasa chifukwa ali ndi mphamvu ndi commander in chief akhoza kulamula asilikali akhoza kulamula apolisi akhoza kulamula anthu
mamuzanena kuti amene ndi dictator Dictator. Iron fist. mukamapanga zinthu zawo usakhala bwino mwina si bwino. Pempho lathu ndino kuti tisamakhale choncho. Let's preach peace. Komanso anzathu amipingo, anzathu ama CSO, inu academia, inunso watu wankhani, preach peace. Kuti anthu amapanga choncho zoyipa azichita manyazi. Chabwino. Tathokoza kwambiri Mr. Mvula. Steve watsatira bwinobwino ndimanga kuchokera kwa makosanawi. Iwo kambapo zotani? Ndizomvetsa chisoni kunena kuti Merani na Timothy muja kunena kuti nkhani ya chisankho sikuti mangokhala ngati kuti anthu mwangodzidzimukira lero ndi lero. Kumakhala ma process osiyanasiyana, kuli ndondomeko zosiyanasiyana zimene zimatsatidwa, komanso malo osiyanasiyana amene andale akuluakulu akumeke kuja ndi wena amatha kumaluzana kumapatsana nzeru kumauzana ziwiri zitatu. Mwachitsanzo kuli makomishonala amene kuja azipani zonse zosiyanasiyana zimene zili ku nyumba ya malamulo. Makomishonala a DPP ali komweko, makomishonala a MCP ali komweko kuja. Ndiye kumabwera msonkhano uja mapezeka kuti amakumana nekofu mpakana mlembi wamkulu wa chipani amakhala nawo alumene kuja ndiyena kumakumana ndi akuluakulu a bungwe la chisankho. Tikufuna ziyende motere zitere, izi sitikukhutira nazo, bwanji tikonze tilongosole motere. Now ndi ndondomeko kapena ntchito imene magwiridwa mumapatsana upangiri ndi kumauzana nzeru kumathandizana. Now kuti zimene ziyende zilongosoke, nkhani yake ndi imeneyo, kumakhala kulolerana komanso kumvetsetsana. Mwapempha iyayi tikufuna bwanji titakonza pakuti pakuperewera, ayi bwanji anthu amene mwina ziphaso zawo zinachita expire adzithandizidwa kuti iyayi adzipezeka kuti mwina akupatsidwa danga. Pasavute NRB izikhala konkuja. Awalo amati makonde muja taona NRB anthu akujambulidwa keche kumene kuja zumatheka awolembetsa. Process ili nkati kalenda ikuyenda sayikuyenda, tsopano mukabwera ndi zitokotoko zina kweni mufuna chani. Amalawi agwire ziti. Chifukwa chonena kuti ngati dziko la Malawi ndi dziko limene limakonda mtendere kuyambira kalekale. Ndiye palibe chifukwa chonena kuti chifukwa chofuna mwina mphamvu za ndale, chifukwa choti mwina kusemphana zina zake zokhuzana ndi ndale, wina akafune kubweretsa chinambalala kapena kuti chisokonezo mdziko. Iyayi ndikhulupirira zimene zozo olwadindo sangalole imene anenera Mvula kuti the president is the commander in chief of MTF. Kuli ma security agencies ambirimbiri mdziko muno, sitikufuna kuti zikafike mpakana kumalowera kumeneko kuti iyayi poti awa akubweretsa zotere tiyeni basi ndekuti tigwirisire ntchito mwamphamvu. Democracy ija boma limadziwa kuti dziko lathu lino democracy kudzikhala kulolerana, nkhani yakuli ikhale kulolerana ndikunena kuti kateta amati yayi tikufuna zikafike ku Mozambique anagwiritsa ntchito mwawo. Now kuti zikafike kumeneko, you can imagine imene sidalili nthawi imene nkhondo za ku Mozambique. Exactly. And panopa mberi kunena pano ngakhale ku Mozambique ko pakatipa munatha kuona kuti panadzabweresa ngati chikayiko m'maganizidwe anthu, koma kumene kuziyenda bwino zikhala motani zitha motani. So sitikufuna kuti ife dziko lathu likafike kumene kuja kuyambira kalekale mmene ndithu kayulali chipani chimodzi kuchoka ku chipani chimodzi kuchita transition kubwera kukakhala matipati boma la matipati. Kumatipati kuja taona mpaka na baton stick ayipanga imene yayipasi kwa mapresident osiyanasiyana. Palibe zosokonekera zili zonse zimene zoti zokhumudwitsa kwambiri zimene zafika mpaka napoti ukuona kuti Amalawi mpaka namwina kufuna kuti dziko aotche moto. So we only have one country and izi tikunena mosayang'anira makaka achipani kapena chani, koma tidziganizira ndithu kuti akuluakulu ifeyo ngati dziko lathu ndomweli. Sikuti tikolola ndi ukadzala kuti tidzala lina kuti kapena ndi mbewu. Dziko lake ndomweli, tiyeni tilisamalire. Tikapanda kulisamalira tika mavuto wopita kutsogolo kuno ndikuti palibe chilipo. Chabwino, wakambapo mfundo ina ya makomishonala kuti zipani zonse zili ndi makomishonala. Yes. Tinaona posachedwa apa mmodzi mwa makomishonala anabwera poyera anatumphuka unena kuti iyayi anatsutsana nchipani chake unena kuti mashino omwe mukwanenawo atu
tafufuza ndabwinobwino zomwe zikuonekaso kuti sizinasangalatse chipani chomwe amachimbirira kumene tinene kuti zikuyenda bwanji zinthuzi makomishonala amenera zigwira ntchito bwanji ndi amene ndamvula chifukwa mwakhala ku opposition mwakhalanso mboma kukhalanso olankhulapo pa nkhani za ndalizi makomishonala ndi pa nkhani yathu ya makomishonala athu tinawo 6 ndi chairperson kukhala ngati kandi 7 whatever it is. Amayi Mtali Manjawa anachokera ku Judicial Service Commission. Atatu anachokera ku MCP. Atatu anachokera ku DPP. Amfune Akasaira na Fabiano. 3 Ukuso kula Chapweteka Mayi Ndana ba Busaeda atatu anachokera ku MCP. So anthuwa ndamene amapanga amavomereza chilichonse chimene meki ikuchita kaya kuti Smartec company yanji ndikuti avomereza makomishona andi mwina kuti tiroye mkati mwenimweni mwinaso tikuza kuona kuti Akasaira mwina ndi chairperson iso wa mphamvu ina yake electoral service ina winaso andi ina wandi udindo choncho andi ma subcommittee zawo menemo so anthuwa amayimirira zipani zimene zimachitika kumeki amayenera kumakawuza zipani zawo kuwauza because ndi nthumwi za zipani mina ndomakhala phungwa ya DPP phungwa tani so amayenera kumakafurukozera so pano tikupanga zakuti komanso ngati meki yimapitanso kuzipani zonse kwasogoleri achipani chilichonse ndikokafurukozera ndondomeko kupatula pa nikofija because nikofija amakhala pansiso kufotokoza maprocedure amene akupita koma kupatula kuwonjeza apo amapitanso kwasogoleri kuti akafurukozere akapangire demonstrate ndikuwauza kuti zili chocho so kupangiza zachisankho kuzera makomishona kumakhala very transparent awa Akasaira kulankhulapo kuti izi palibe vuto amalankhula ndithu mwina motopa ndi kuthodwa kuti abale angawa zinthu sakumvesesa pati chikananga lankhula ndi history tu nanga chimene chimavuta mwina anamalomba ndanzawo njoti nthawi zambiri amakonda kulankhula nkhani zopanda umboni amango kuwawata ndi kulankhula chinthu chimene chilibe umboni umango walakula basi kumango mwawata basi mwawata china chilichonse umalankhula ndithu munthu wophunzira kwambiri otiso honorable unalumbira constitution kuti ine ndizilemekeza mabunge amene ali mu constitution ukhuza kulankhula nkhani yopanda umboni ulankhula uchimene choyipa umboni wake uli kuti basi nakulankhulapo ine basi anzanga wafuna kubera umboni wake uli kuti basi nakulankhulapo basi anthu amene mafuna kuti meya pansewa ndakuti umboni wake uli kuti mwina ndifake zokumavuta kuti zipite ku khoti chifukwa ku khoti nthawi zambiri amafuna atulutsani umboni ogwirika ine ndangazimene kuti upereke umboni ndi munthu ngati wandale ndiwe mtsogoleri usamalankhule chinthu chaboza usamapange chinthu choti chibweretse mavuto kuzera m'maboza chikomukanena chinthu choti chaboza chimakoma kumva anthu ajamatani amakhala incensed kuyamba kupanga respond kwa iwe kukhala ngati iwe ndiwe kunena zoona so basically ndiye zoti zimakhala zodabwitsa kuti amatha kunena nkhani yaboza and then commissioner ndi munthu wa integrity sangafune kungokhala ngati munthu wa chipani wamba afuna kuti anene kuti chisichiona tuchimanena ichi that's why Akasaira is prepared to differ ndicha ichipani prepared ndithu kuti koma ichi sizili choncho meaning kuti waika mutu wake panjaji kunena kuti of course it's a very big very big but he has already been disowned so you can imagine wamanena waika mutu wake panjaji kuti koma zoona ndi izi tu mukafuna kuti
zinthu izo zichite bwanji zoona ndiziti Ndizimenezi. ndi izi. So pamene paja iwonso akasera ndazawo akanachita manyazi kuti munthu wathu akutipanga tizoone kuti yayi koma ife tikuthamanga magazi kunena zinthu zimene zisati zilibe umboni. So iwo response yawo gulaula amene sakutiimira ife yayi kuti amafuna kuti munthu uja azipanga zaboza andenge alifuna kupanga boza mwena alikanaoneka ponena kuti ine ndasiya kukhala commissioner chikomwena zimene zikuchitika amene usiza bwino. So mona kuti apanga zonena kuti chairperson asiye, what would happen kuti lero chairperson asiye nange kuti tikapeze chairperson wina azayambaso process Mwina tipanga za Timothy zomwe ananena kuti titapeza kuti chisankho chija chapitisidwanso kutsogolo. malamulo samavomera Savomera. nangapanga bwanji chisankho chikhala pa 16 bali sichingabwerere mbuyo akasiya kulembesa pano ndikuti kalenda kusogolo kusipanga accommodate process ina yopanga mukanchosa pano chief executive ndikuti pakhala ndani ino muli ndi ndani amene mmafuna pa nthawi imene ntchito chanapanga advertise ino mnali malayi pang'ono simunapite kukacheza ku Texas mnali konkuno malayi konkuno ndiye mukanangotumiza wanu amene mmafuna kuti akapikisane ndi munthu. After all munini makomishona atatu ngati munapanga canvas bwino ndoti akanamulemba atatuwo kanapezeka kuti ampesa kuti ntchito mwene akuna akhala. So that's what and chisankho singapangike ndi anthu awiri chairman ndi chief executive unless ngati iniyo muli ndi upando chilipo chimene iniyo mfuna mulowese mu masankho chiko awa awiri wani ma gatekeeper ndi anthu amene amayang'anira process ndiye mfuna kuti achoke nanga munthu umafuna kuti gada achoke pamalo ifuna zababa ufuna zononge chani we alangukaniti mwanje. So mwina pamene popo ndizoti mwina linganene kuti ndikovuta and I wish sakanakhala kuthamanga press conference maitane program ina abwere kuna na maromba muzapange tizakambirane popano tizasola maitane abwere pa diverse wina azala nkulembali yawo ife tizafusane popano maitane because kuwaopa mwina azikhala ngati mwina kakopedwa abwere give me a program. Timalize nkhani imeneyi komano mwina mfundo yomwe titsindike ndionera kuti padakali pano kalembera mu phase 2 akuchitikabe madera omwe amake analengeza ena akambapo kuti ayi zomakhala zachangu kwambiri ndi mpataso omwe kuti ayi tiyeni tikhale ndi mpata tipite tisadikire kuti mpaka na 2 weeks ite koma tipite ndithu kukalembetsa mukaundula amene iyo ndicho linga choti tidzathe kuponya nawo chisankho cha chaka chamawa. Nkhani imeneyi timalize Timothy ndemanga yako yomaliza. Ineyo ndemanga yanga yomaliza ndiona kuti ADPP adziwe kuti kuwachotsa antali manja cannot be a solution, will never be a solution. Kuwachotsa mpesi can never be a solution or will never be a solution. Iwo choma kanapanga chonena kuti apite pa ground akameme kandi tsogolere opuma APM nawonso akhale pa forefront tione ma messages awo akuapempha Malawi kalembetseni. The entire system ya DPP ipite pa ground akameme a Malawi kalembetseni chifukwa chaka chamawa ili ngati apreso Malawi akapanga apreso president chakwera akapangidwa apreso chaka chamawa APM akakhaso nauso akafuna akapangidwa apreso kuti kodi ndiwoyenerera kuti angakhaleso president wa dziko lino katsogole nawonse chaka chamawa Malawi amene akakhala kutani akuapanga apreso anthu aja sakapangidwa apreso chifukwa ine munana kuti antali manja achoke pa udindo ampesa achoke pa udindo azapangidwa apreso Malawi azakapanga apreso anthu aja malingana ndi zintchito zomwe anachita kapena zomwe achita achakwera akayika pa scale kuti achakwera munatilonjeza kuti magetsi muthana nawo munakwanisa tsana ndi vuto la magetsi akachonga Malawi munalonjeza kuti ayi ndithu njalayi kumavuta kawiri pakati pa panagwa njala Malawi mavutika ndi munana muzachita chotheka kuti Malawi asafe ndi njala munatani ndoti maina apereka chimanga adi makina tsegulidwa akachonga munanena kuti apolisi athu nyumba zomwe akukhalazi timachani mati tinyumba tumapangidwa ndi zipapato zimene sizabwino amene akhale ndi nyumba zabwino apolisi maofficers Malawi Defense Force immigration prison zinatheka akachonga Malawi kodi munanena kuti you will win back the voter confidence
kuti amene amathandiza aja they should come back zinatenga amalawi akataniso akachoka ndipo akhala zambiri zomwe akatani akachonga ndi amalawi akapanga decision achakwerawa tiyapatsa ka 90% ka 100% kapena yatapatsa mwakuti mmene akachongera amalawi nanga inu amene mukubwerano munalekeza ndi menu apa ndi za mtundu wanji zomukhuzo kazibweretsanso ndi akambe nukumachonga mutu za mtundu wanji pankhani mwina yoti kulimbikitsa ulimi azakachongazo kodi pa ulamuliro wanu kodi apolisiwa adasamalira bwanji akachongazo pankhani yakuonesa kuti chitetezo chilimo mdziko kodi pa demonstration makauda anthu ena makhalidwe abire maya anthu zonse amazikumbukira ndithu akachongedwaso kodi panali nkhani yoti 2014 bungwe la meki padakhala zofusafusa inapeza kuti ayaka moto kaudachokera kuti akachongaso zimene chana ndipo akhala zambiri zomwe amalawi akachonge ndizo senzi chazo mwachidule amalawi akapanga chisankho koma the best is mena nena mvula kuti tendi konzekere tikalo mu ground osati refari amene asakaimbire game imeneyi anzana ukonzekera nalina kale pambipa chakuti a president chakwera mwina bwezi pano ali ku state house kukamuzu palace akubasa kumwa coffee akuzoti I can enjoy the incumbency ineyo ndi the president wa dziko ndili ndi advantage because I'm the president wa dziko koma ndi to president wa dziko pano pali kudowa bwezi amakani timoti akudowa I already enjoy the support but why going to dowa kukapanga convince amalawi kalembetseni that's the strategy omweso our position akanaibera kuti no amene akavote Santali Manjai. Because Santali Manjai will not vote. Ampesi sakavote. Amena akavote nda Malawi. The best is not to target Santali Manjai kapena Ampesi. Amena ne afotokozakala mvula kuti these are just gatekeepers. The actual vote and in Malawi amene ali kumulanje kucholo kuchitipa kunzimba kuti Malawi amene chofuna mukamfikire. So kumfikira kwa bwino it's not through press conference. Kumfikira kwa bwino kamufikireni mukakhale ndi misonkhano. Kauze na Malawi ubwino kalembetsa ndi ubwino katani kuti okavote. So to cut the story short easy. Azatha otsutsa boma ndabale athu, ndazinza athu ndabale athu. Achepetse mtima oyambirira odzikayikira. Kachiwiri achepetsenso mchido omwe opyeza. Chifukwa kupyeza kuja what will happen is even the support base yawo ijazana kuti amwene ife mene yamadandaulira tsogola thuwa there's no need ndikavote. Akapezera anzawo because they were on the ground every day amagwira ntchito kupita pa ground kamema kopeza kuti mechi kudzaka tukaza mavoti zambiri ndiye kubera kukunena kucha because awazakhaula anthu atuluka akavota anapangidwa convincing mukalembetse usanalembetse by the end of the day mamuti akafikire masapota zawo sawo kafikira anzawo akuzowa kale kuti ngakhale ife tili mboma chofunikira kwambiri ndi ukavota aukamfikira amene chokavota uja mapeto ake chisankho chaka chamawa zapeza kuti anzawowa amene olamulawo apeza mavoto ochuluka ndekuzambanuluka nonkhani abera iye kuzibera kuchera akuzibera okhawo position akuzibera mjiranje akuzibera posakafikira masapota zawo kukalimbikitsa kuti mukatani kuti mukalembetse pamene anzawo akuzowa kale kuti ife ngakhale tili mboma komabe mawe tikamufikire apart from kuti namuza kale mauthenga amene tinawo zomwe tinalonjeza tazikwaniritsa koma malawi atani kuti akalembetse akakalembetsa malawi amene chikandi akudowa kandi kuchichi kandi kumulanje kandi kucho akalembetsa zakhala ndi mpata tani ovota akazavota azatisankha ife kupitirira mboma so ndipereke chitsanzo chomaliza kwambiri quick one masera mpiramidi tosefe timatsatira panali timu inasema makondo kuchula inakuma nazovuta pakatipa kufuka nazovuta but they just focus akulu zovutazi 10 if you should just have eyes on the ball 10 ndizikonze zovutazi tisagwetsedwe mphayi ayi anthu ananena iyayi kumeneku sizikuenda but that team just because they focused today awina ziko kawina chimodzi kaziwiri sindichola mayina but you know what I mean chomwe ndizo chena kuti pamene munthu ukakhakuti wapanga focus pa chomwe ukufuna uchipanga achieve umaina kupanga focus pa chimene chocho koma ukamakhala busy rifali ameneyo asakaimbire rifali ameneyo amakondera alizeman awo amene sitikuafuna anzako ali busy ukonzeka training amapita mama masana madzulo iwe uli busy ungokamba za marifali mapita koma zoti game jotani waluza kale even that you still be forced to kasere game yokhati waluza kale because unatsogoza kale mtima oloza marifali mamotani kodi amati failing to what failing to prepare is preparing to what to fail. Chabwino waimaliza palepo nkhani mene sindibwerera so kwa hilo Steve umaliza nkhani yakulu ndimeneyonera kuti the process is in motion pano pandithu palibenso kubwerera mbuyo tatiye ndipite chitsogolo
kalembera ndi amene ali nkati anthu amalawi tituluke mawu nyinji tikalembetse za chisankho zofuna kuti tibwere ndi zina zosokoneza sizipitisa patsogolo dziko lathu. The best we can do now is tatiyeni ifeyo ngati atsogoleri a ndale zipani zosiyanasiyana tachite mobilize amalawi masapota athu kuti tiyeni tikalembetse mawu nyinji. The vote imene akavota ija imeneyo ndiye mphamvu zimene zili nazo ngati zipani komanso akhala kuti atsogoleri amene ndeti zikakhala patsogolo kubweretsa kupasula kuti yayi ife ngati sitikugwirizana nazo ndiye kuti basi zonse ziyipe. Ayi sititero tiye ndizikhala anthu omanga nthawi zonse. Ndithu ndathokoza kwambiri. Mr. Mvula komalizira kwenikweni pamene tikutseka nkhani ya kalembera. Ine mawanga ndochepa. Period iyi yolembesa iyi ndi imakhala ngati pilot. Kalambula bwalo wa chisankho wa chisankho komanso wa campaign. Because campaign amatipasa miyezi iwiri. Koma pa period yolembesa iyi mpata umakhala pobe kuti sipano tizungulire mwa anthu tapemphe anthu achalembese. Chikwendo anthu okhawa amene alembesa amene angathe kuvota. Ngati salembesa pano ndoti next year azingobwera uzangotamanga apa alibe ziphaso zovotera. Kuti pasa moralo ife tiwina game koma anthu ajabu akubwera kumene kuja osalembesa zibenzo kaza vota. Anthu andale kumalawi kuno ali ndi mwayi okhala ndi platform yomakamemba wanthu. Maground awo alipo ambiri paliponse akhoza kuitanitsa msonkhano kuti akameme anthu. Akhozanso kuyenda ma door to door ora akhoza kuyenda village to village kwakambada anthu kwalimbisa mtima kuti si cycle ya chisankho cha 2025 chikundidabwisa kuti anzathu amene ali ku opposition kusogozedwa ndi chipani cha opposition chachikulu akulimbana ndi kupanga misonkhano ma boardroom mahotela mmene mweyayi misonkhano ife yathu nyotipite ku ground. Komanso akupanga raise temperature dala kuti zinthu ziyipe koma opseza anthu akuopseza na iyayi muno sikuti mulibe boma muli boma munomo. So tisalipute dala boma ndimakumbukira mawu anzawa anthu ena avuwa amene kuti boma chichani machine. So uziziwa kuti mukamaopseza boma aja likhoza kutaniso kukuopsezani mawu kupanga intimidate inunso mzadandaula oya awasakupanga bwino koma inuyo because ukamayang'ana ukamafuna kuchosa chisoso modiso lanzako uziyamba wayang'ana chakomo kuti ineyo kuti zimene ndikupanga izi zikupanga contribute chani kukubweresa mpungwe. So mwina tichose nkwiyo chikuwa tikafuna kuwina masankho tizafuna tilamule wina aliyense amene azativotere ife ndamene asazivotera. Zikakhala kuti tikugwiritsa ntchito mphamvu olo kutukwana kunyoza kuopseza ndoti ngakhale amene angafune kutivotera azitiopa azikhanika mtima kuti awa afuna tipange chipongwe. So mwina tingowapempha ana malomba ndanzawo pitani pa ground auzeni anthu analembese ndiye mupange campaign muka campaign imene ingakuyimitseni musaopseze munthu. Kulimbana ndi kuchosa anthu ndikutaya nthawi chifukwa anthu amene akugwira ntchito kumene ukandi kumeki ndi amalawiso. Asingateke kuti ine poti ndinde ana sasa ndine munthu wandale onakhapo munthu wandale ananga sazagwira ntchito kumeki olo kubungwe lilonse limene balise chisankho oti makhala boma iya zimene zozoyayi mtima umene ndiwoyipa ndisiye pomwepo. Nkhani yathu yotsatira ikhale nkhani ya chisankho msonkhano osankha atsogoleri a chipani cha UTM kumene kunso kwagwa nkhani. President wa chipani chimenechi Dr. Michael Usi analengeza kuti yayi ine zakumeneko sizikundikhudza chifukwa choti msonkhano umene uwo kuchitika utaphwanya malamulo ambiri achipanicho. Komabe akuluakulu ena achipanicho akunena kuti yayi msonkhano umene upitirira ndithu tikasankha atsogoleri osiyanasiyana maudindo ndikuoneka kuti kuli kusamvana ku chipani cha UTM. Kwa nthawi kochepa tizakhala ndi nthawi kuyimalizitsa bwinobwino nkhani imeneyi. Timothy waitsata nkhani ya ku UTM taona Dr. Michael Usi akunena kuti yayi ineyo ndayima sindipitirira. Komabe ngakhale zili choncho msonkhano ukuoneka kuti upitirirabe. Ulangiza motani?
nkhani iyi ndikuti yopatsa chidwi UTM ndi chimodzi mwa zipani zofunikira kwambiri mdziko muno mdemocracy mafunika zipani zosiyanasiyana. For example UTM it's quite interesting kuti masiku ochepa apitawo tinamva kuti panatulukanso atsogoleri a UTM ayi takambirana tamvana zonse zili bwino. Kenaka amene a president a UTM Dr. Michael Usikuna kuti ayi ine sindikakhala nawo gawo la convention imeneyi. Ndizopatsa chidwi because by the end of the day utati umve mayankhulidwe a Usa kunena kuti pali zina zomwe akuna kuti zophwanya malamulo zimenezozo iwo usafuna kuti akhale nawo gawo chifukwa khangati apanga endorse zimenezozo. Komanso it be very interesting because as of now mtsogoleri wa chipani cha UTM ndi Dr. Michael Usa now ngakhala atsogoleri akunena kuti asonkhano opitirira amene akatsegulira nsonkhano ndi ndani because traditional timaona kuti mtsogoleri wa chipanicho ndi amene amapita amakatsegulira amakapereka ndi tweet speech kumene kuku akatsegulire nsonkhano imene ndi ndani kuti amenenso akatseke nsonkhano imene ndi ndani. So UTM obviously anthu akudziwa amene zikukhalira kula anthu ena amakhangati kuti their intention is to hijack the UTM khangati UTM uyo afuna ayipititse kwina kapena UTM alinayo zolinga zina ndi Dr. Usi being president wa UTM akuonabe kuti ine as of now president uvomerezeka wa UTM ndi ineyo. Tsopano kwa anthu ena amene akufuna utsogoleriwu koma ndondomeko zake zikuphwanya malamulo. So it will be very interesting kuti ngati Dr. Usi akakhala kwa ena kuti akapanga convention kodi amene akakhala kupanga convention ndi ndani chifukwa mtsogoleri wa UTM sakakhalako. So it will be like UTM 2 ndi omwe kakhale kupanga cha convention. UTM 1 the actual UTM is part of the convention. So you do see kuti already ababa zomwe zochitika UTM pena pake you can say like it's a drama. Yona kuti utsogoleri wina wa UTM pakati panovomereza kuti as of now president wathu Dr. Michael Usa. Kenaka kumbali naye iso khanga they are trying to save some other masters amene akuna kuti feyo iniyo basi tungofuna kudzina la UTM lo ndeti ndipitize ndi convention. So malangizo anga ndona kuti UTM umene anapangira pakatipa kuti anamvana kunali kwena choyambirira kulemekeza utsogoleri wa UTM omwe uli wa under Dr. Michael Usi. Chomwe anganene Dr. Michael Usi the rest of the entire leadership in National Executive Committee ya UTM imene akulemekeza ngati akuti pali zina zophwanya malamulo amene zimenezo zakhale pasakambirana kuti izi tikuti bwanji kuti izi zikuti bwanji kuti constitution yathu imati bwanji pa nkhani yakuti koma ngati nawo ali kali ndi maganizo kuti ayi because it's like kuti mwina it's like inali kali proti kuti apapa ife Dr. Usi amenewa let's get rid of him tendi chipanichi tikapange convention koma with an intent yoti chipanichi chikakhale m'manja mwawo. So by the end of the day zokhazo katanazira kuti azikhala kusokoneza masupporters awo. Timapeka itsanzo kuti mnyumba momwe muli maphokoso ana pena pake ndi amene amabalalika kwambiri because by the end of the day Dr. Michael Usi ali ndi masupporters awo. The rest of other members amu UTM even Maspara Tsena they assume kuti ali members awo but members awo aja they cannot quantify them kuti fe masupporters athu ndi awa. It's difficult because angofuna udindo uja but by the end of the day the party ndi direction imene atengayo pali zinthu ziwiri zomwe zikuzochitika. Still Dr. Michael Usi akana ndi mphamvu kuchipani meja he can decide otherwise. Sitingane zochita but iwo aja kuzoa chomwe akuchita what if he decides kuti no ineyo nullifying convention iyi kapena I would like to seek legal redress pankhani what will happen? Even the outcome of the convention would be highly compromised. So kunali bwino kuti kuchipani cha UTM the entire National Executive Committee imene akulemekeza mtsogoleri wawo ndi kukhala pansi kunena kuti kodi a president ino a UTM mukuti pali zina zomwe tinaphwanya malamulo zinthu zake ndiziti ngazikonze bwanji nanga ine muganiza kuti kodi convention imene ingachitike liti kukhala pansi bwino nkukambirana kuti convention imene chikakhale legit kakhale yovomerezeka koma ndi imene zililimu. Believe you me, whatever will be the outcome of the convention, chipani chija would further weaken and chipani chija chigawikana kwambiri because sizikuyenda moyenerera. Chabwino. Mr. Mvula ndizotheka kupanga convention popanda president Timothy wafunsa kuti akatsegulire ndani akatseke ndani. Mmene zachitika zikumvekera ku UTM ko sizikumveka bwino. Sizili bwino so ningonena kuti chimwalirire maremo Dr. Close Chilima
kumene kwakakutuluka ziganizo ndi zilinganizo zofulumira kwambiri zothamanga ali pamaliro kupanga ziganizo. So mwina vuto la number 1 lalikulu kwambiri. Chipani chimene chikudusa mnyengo imene UTM ikudusamo sikanakayambira ku maregion or ku madistricts kuti anthu akambirane ma conference aja akuluakulu taonekedwa ngozi tipange bwanji kuyenda msogolo. Then chipani icho chikanapanga maganizo kuti akhale pansi ndi convention atamva maganizo a anthu awo atapanganso ka recruitment kawo kabwino. Chipani chonso chikanakumbukwa chikanakhala pansi mu national executive mawo kumanga mfundo. Koma mapanga kuti amapanga zimachitika kuti akungo ajawala amangolankhula chilichonse pamene afune akaliatinso amalankhula chilichonse pamene angafune. So tizoona kuti chipani chimaoneka kuti kwina kwache achipanga hijack wina akuyenda nacho mtumba. Mtumbamo mwina muli makobiri ambiri kidnaps makobiri aja akukizunguza chipani chija munthuyo invisible hand chilipo kwina kwache chimene chikukoka wakakamba pange chibwere muzera basi wachikokera kuti chiyende uvo kulikuona pa 17 kukhale masankho munthu amene akuchifuna kwambiriyo akhale atachitenga akachitenga aziwe chochita nayo thereafter. So pano ausi akhala ali pa mavuto tamvesere iwo amausi chifukwa mwina zimene zikuchitikamo zoti ndondomeko sizinasatiridwe iwo pokhala national vice president mwina zimavuta mu mtima mwawo. Ndizoona iwo analumbira constitution ya ziko ndi kutiso ena kumapanga zinthu zimene zili illegal zabwinobwino. Komanso zikuoneka bwinobwino mkatimo kuti anthu akuchipani cha UTM sakuwaona ausi ngati mmodzi wa iwowo. Chifukwa iwowo amafuna abe kuti nthawi imene anapanga maganizo osafunsa ausi zoti achoke mu mgwirizano amafuna ausiso atatane achoke. Koma tsopano nanga ausiwa anasankhidwa kukhala vice president kulowa m'malo mwa malemu Dr. Salo Sirim. Chifukwa analinso vice president achilima. Zikanakhala zovuta kuti ausiwo achoke mu boma. Zikanakhala zovuta chifukwa zinthu ziwiri zosiyana. Ndi akuchipana akhala kuona zinthu zokhala ngati zovuta kuti iye akutalimo mmenemo. Koma ndikukhulupirira kuti ausi ngati mmene analimo achilimaso amadziwa bwinobwino kuti boma la tonseli ngati panali zolakwika timapangira limodzi timaphikira limodzi kasi zinaende bwino mmenemu sizingatheke kuti tsopano simaijasala pang'ono mbale ndikunena kuti akomene sime sinachenawo mfundo ngati zinthu zangovuta tangovomerezani kuti apa sindinaphike bwino sima. The idea of kuchokamo mbomamo kuti sala wadiye si maganizo abwino ngoma because you have been part of the commissions zolakwika zonse and the omissions zimene zachitika bwino zabwino zonse mukhale nawo zina andifuno zina zambiri zimene sizinaende bwino zimachokeranso kuti zotiliye katatu zimachoka toka kuti kujemu komweko konera kuti federeza akhala 5,000 kwaja bagi inachokera kuti komweko sizinaende bwino. So tikanakhala ndi chilungamo owning up to it kungopepeso kwa malawi kuti abale ife timaganiza kuti zinthu zizazitani ziteka sizinaende bwino. But it is not reasonable to desert kutawa and say tingosira chakwera amalize eka. When we are blaming him, we'll send he can come back. If I was where I was simply said in a manifesto in a UTM, Anna is in the hour, they Anna Kwandani is 21 able. But anybody who promised people what? I mean, so be gentle. This is this can do Muntu. So what I can say is position here we see Mujibani cha UTM, it is untenable. The fact that I will see Aka apanga step aside
it is a very big tragedy because ausiwo achoka ndi anthu azikhala kumene aliko ndi anthu ena anthu apanga weekend chani chipani so instead of chipani chachipite kusogoloko kumangana bwinobwino ndali yese akhale momo chikhala ndi chopepererako ine ndikanakhala akambala ndikanakhala akaliati ndikwachulawa chukawawa ndiye ndinganene kuti amene anayamba kugwira chipani chinali cha UTP chinali UTP United Transformation Party mafuse akambala kuzimendera nkula kuthandizo chani mukafuse zinasintha kuti bozi cha watu ena kuti chikhale UTM so akambala ndi mmodzi wa founder members a chipani kuchinyamula anatenga chipani chinacho kwa maremu Salos Chilima as UTP anakasintha zina na UTP kuika kwa United Transformation Movement zimendera apa mafuse yakambala ndiunena dala tumukafuse akuzidziwa bwino bwino ndani zoyera ndikoda kuchora maina anthu ambiri mukafuse akuzana so iwo akanaziwa kuti chinthu chiti chigwire bwino tipange bwanji akaliati somwena akudziwa sikuti ndinkhani onena wazako yawe sinafuna kuti ndabudulise mpunga wawo koma akanakhala pansi nkunena kuti tenti pange resolve futo iri tipite kusogolo ndi as one party akabambe amene ali alendo mchipanimo abambo mtumbuka ali alendo so mchipanimo inde ananza wa Salos Chilima koma samapanga za ndala nawonso akanakhala ndi mtima ofuna kuti amange chipanichi kuti chipite as one party azakhale ndi mtima ona kuti bora ife we are beneficiaries of a broken system chinthu chasokolekera ife tipindule bora ife tikachitenge kuchipanga hijack kuchipanga kidnap imenecho ikhala bwino abale isiyeka ipomwe ndawe ya Steve umaliza motani ndikugwirizana ndi makosa nawo kunena kuti zisakhale ngati chipasupasu changoni pamatengo iyayi kungoti basi tilowere uku iyayi amalawi akuyang'ana kwambiri ndi chidwi kunjako kuti chabwino ngozi ija ndimene ine atigwera popita kutsogolo kudzuka kwake tidzuke motani mmene anayambira mwini wake nthawi chamati ndi movement kuti UTM imene iyi movement imeneyi ipitirira kuyenda kumakhala ngati kuti mwina yodalirika yonyamula mitima ya achinyamata kuti amalawi chomwe apasa chiyembekezo musachuluke zitopotopo mkati mukhala ngati kuti notsopano ma power struggle kulimbirana iyayi mphamvu zipite uku tikhoza kuona pamene kuti ngakhale nthawi imene mwini wake adalipo awa vice president ausi adali pambalipa adali kumene kucha there must have been a very good reason why adatinena kuti ayi awa ndi oyenerera kukhala vice president and ngakhale kuti ngozi yachitika achite act pa udindo umene uja ngati mtsogoleri wa chipani ndipo apa ndimene tikuonamo chikhala wena akanangoti ayi zimene zozo zisachitikeso mkomwe sindikuzifuna koma akuna kuti tiye tilemekeze constitution ya chipani akuwalangiza poyamba kuti bwanji titsate ndondomeko zimene zikuyenera kukhalira so tatiye ntakonzani kumeneko ikhala ngati ina ngasindi ndewa yapa chiweniweni amati mulamu ndikugenda mulamu ndikugenda iyayi ndino amodzi tapanga tizoti mupange mmange mfundo yabwino so that pamene tikulowa season yayamba kale yachisankho chokubweracho amalawi adziwe kuti chenicheni nchiti chimene tikuchigwira chogwirika ndi chiti UTM ikhale UTM imene mwini wake adayiwunikira kuona masomphenya ake kuti tikufuna ziyende motere and idzipereka chiyembekezo kwa amalawi osati kuti ikhale ngati kuti ibwezeretsanso kumbuyo ndithu ndimalize chotero chabwino tikatere tatsiriza program yathu ya Timvetse ya lero lino ndithokoze kuti inu munali pamenepo kuonera ndi kumvera program imene iyo ndikukhulupirira kuti mwamvetsetsapo ziwiri zitatu mwaona kuti nkhani zathu zikuchokera kuti zikupita kuti pakhota mpati ndicho linga cha program imene iyo tinali ndi Timothy Kateta tathokoza kwambiri Timothy Kateta blessings tinali ndi Mr. Humphrey Mvula tathokoza kwambiri kuti munabwera
komanso ndithokoze Steve Dakalira chifukwa chobwera. Ezikombeti. Dzina langa Blessings Chereuka mwakoma nonse. Good. Welcome. Thank you very much. And thank you very much. And politics is tough, and it's in many cases not a very nice world, but it is a nice world today, and I appreciate it very much. A transition that's so smooth, it'll be as smooth as it can get, and I very much appreciate that, Jim. The meeting is a traditional courtesy offered by outgoing presidents, but Trump did not extend it to Biden after his defeat in 2020. The new president will be entering office with a unified government. ABC News is projecting that Republicans will take control of the House of Representatives. That's on top of their retaking a majority in the Senate. Trump is continuing to announce nominations for key posts in his next administration. He has picked Matt Gaetz for the crucial job of Attorney General. Gaetz is a Republican representative from Florida and a staunch Trump supporter. He would take over leadership of the Department of... In a statement, Trump said Gaetz would end weaponized government as Attorney General and restore faith and confidence in the Justice Department. Trump has been strongly critical of the department for investigating him over the 2021 attack on the Capitol by his supporters and his handling of classified documents after leaving the White House. A leading U.S. newspaper calls Trump's pick a provocative move to exact retribution on Justice Department officials. This comes as Trump has officially announced that another Floridian, Marco Rubio, in his choice for Secretary of State. It's a tremendous honor to the President would place his confidence in me in a position of such importance. It's also a tremendous responsibility. Rubio is a senator and a son of Cuban immigrants. He was a finalist to be Trump's running mate in the election. Rubio is known as a hardliner on China who has also indicated his support for Taiwan. When it comes to Iran, he had said the Trump administration will be very clear and very firm in its dealings. He echoes the sentiment of Trump on Russia's invasion of Ukraine, saying the conflict must end through negotiation.